Di kedai Makassar. Oh di rumah. Ih, jauh luka. Aku beli tanah mu aja. Pi, ayo aku jual tanah. Iya, iya. Nah, singgo yo, ay nan bonding sayang lah. Anu benda jauh kau ah. Main udah nemu pi ai gawah. Makassar. Bangi-bangi bukan diangnya menikah kan jajo ke gawah kemak benda rundingan metai. Oh. Ya, ya dah. Tunggu ya. Ah, ditunggu ke dah Makassar ya. Yang ini bigau. Ah, Waalaikumsalam. Nah, ini dia aja ya. Ya, nah kita langsung tuh ya, Pak. Nah, ane ku keju ai juragan, seperti ane ku tanah jelakau. Nah, menang juga nih. Kamu buat persinan. Iya, oh. Nah, ilah luat wah tanah. Ini jang aja. Pokok ane ku Makassar ni ku ngiyau ke gawahnya. Nolong ngiyau, kena wah tanah ni. Anyak tu jual ke je mungkin. Angkat tunggu ipanya. Alhamdulillah, tu tak tiga tiganya. Ya. Iya nah. Man. Nah, eh, gua jual tanah. Oh, iya. Jadi kamu nelpon jenau. Oh. Gua jual tanah. Ibruding saya nih kamu cuman ngomong ke Jemus kam gawahnya. Oh, oh iya iya. Juga iya. Ini teman mek dia belanja. Ya, enak. Ya gua lekat ke. Ya haruslah. Dan mak laju niat. Ya ya ya. Niat akan semua. Oh siap. Oh, yo aku beli tanah murah. Indah ni. Oh. Tanah yo mak lagi, yang laju. Iya iya iya. Jadi mendu berat tanah mendau ke. Eh, jamatnya. Ya just menuai pirat mo ni atau sekarang ngomong dari no, tak betul-betul anak bawa. Iya. Sama bergetak temangan tanah gerak nanya. Jadi tanah itu teman sebut mak gerak mo, cuman tejang. Oh, letak. Iya, tejang. Jadi kayaknya lima tahun kali mah. Ya. Tanah itu dikejar letak. Oh, tidak ada anak teman, tinggal anak teman. Tinggal layar. Iya. Tinggal layar. Tinggal layar. Jual kan dan anak kan nyawa, kena yang. Lain juga, wah. Ni nok mah. Iya. Nah, mah je mo nak jenjau. Iya. Nok perjalanan nak no. Iya. Iya. Kira mio, kira-kira mak go 5 tahun ini mak sengketa. Sengketa. Ya. Sengketa, sengketa, muah. Menjual pandan. Pandan bang. Iya. Kok iya je pandan. Pandanannya tak. Iya, itu dah tinggal laju ke satu halnya. Wah, nyo cowok. Kete ke jamatnya. Tanah ni kan ya, emang berat muah. Cuma jangan sekilo. Nah, yang awal nanya ni, oh saya dapat. Ya, asing ni. Ya, ya. Cuma dia je terus terang yang penyes. Ya, masalah. Itu dia benarnya. Tak ni bagi ni kita. Ya, ini orang penyes. Iya, menyandang. Apa salah minyak, apa salah penyes semua. Dia terus terang kan, kejang. Cuma dua penyes. Ya, masalah penyes. Ya. Aduh, tahu ni now. Ia seperlu ya, dah mendapat. Ngebelong. Belum saya. Belum saya naman. Ya, itu tu. Iya, nyo. Layan pegang teman pandai kita ni. Pandainya bang, nanya jajah. Apa yang pakai ni kau? Jadi mak apa mau nyo, dia mau mati cewek. Muak, ini kan, teko sama yang muda pai na. Ya lama tak cocok, ini mat yo. Ya. Anjuakan jual. Nah, bang, ini. Anjuakan tak. Nah, menang juga ni. Wah, nyo, mak ya. Oh ya. Ya ya. Jangan dong. Perlu tanah itu dapat makna ke. Bapak sekitar sekali. Wah, aku sekitar. Yang benda, bang, maknanya tak. Yang jelas, yang tanah jelas sebenarnya. Ya, ya. Ya, cak yang apa? Ya. Ya. Tanah itu boleh jual. Bingung. Nah, tuan, tuan ni nak mak. Baru kami awak berita. Nak ke mana? Abang awak nak sedih. Ya lah. Kita dah nak mak kau kat ibu ibu biga mak mak. Tiang kami lau bayar tanah ini. Tiga juga nak kuat sekam. Anggap-anggap tolong aku sekam. Ini kah tanggung. Almarhum. Ada ni ke? Dia jangan kena nan mat. Ande. Ya maksud kau. Kamu kira kira jadi. Iya, uang uang ya. Maksud ngajuk panjar. Iya, uang uang. Jadi itu. Jadi ini nak mak yang maksud kau kamu ni jadi. Iya, tanah saja. Jadi ni. Terus kau gerakan kan. Kau panjar pai. Panjar pai man. Panjar pai. Iya dah. Jadi. Ah, Cuman letak tanahnya aja bela dia. Nah, ya, letak tanah di jamanya lepas. Aku pergi je dah. Muat lah mereka, noh. Maka hitung-hitungan mereka, mak. Tanah itu. Ya, terkesan oleh mak, mak tegur, dah, aku mak tanah ini jangan buka ikan. Jadi dalam sekam cocok yo, pero juga nak sekam mangga, tanah itu. Bakal dia patukan mereka muat sekian-sekian muat, ya, mak. Ya, oh ya. Yang perlu panjang pai jauh. Ya, panjang ni kan dah hijau ni, nah, mak. Tak panjang jauh ni. Tanah ini maya puluh juta. Ya. Namun timu dengan mak aku panjang tanah. Ini kau jual. Iya, tanah mau. Ya. Ijonya jauh pengen duit pitu juta lemak tanah jauh. Iya, bas. Yang pokok mak tanah ini. Duit berbo, adik mak nolah tak tahu. Oh, apa jual? Ya, pokok mereka dia mak seperti kat ikhlas sekam, aku tanah ini, ikan mana? Iya, lau. Iya kat Indonesia, ya kena, ya mungkin ya almarhum. Ya, iya, iya. Itu kan ikhlas ni, nak kan? Itu ikhlas. Iya. Iya. Tapi tahu. Oh ya, tahu. Alhamdulillah pengalaman. Itu juta aku ni kat non, non. Nah, an ya. Ini kenapa aku jual tanah? Jadi gini, ya, mat, duit dekat saya mau. Ya. Jadi kan 3 juta lah, gaya kan mat. Mulai kemudian, no. Ya kalau nak saya. Ya, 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 ya. Nak ni aku lapar saya jam. Wow, tanah ini. Aduh, ya lapar semua mati mah. Ya, ya. Ini cuma gua nak, ni gua ya, ya. Ya, ya, ya. Nah, aku ni tanah ni lawan jauh. Ya, ada kena man. Kamu ni no. Ya, ada lapar. Aku dah selesai. Ya. Dah mak nikah ke aku mak awam yang mek tanah berak. Kejang, ini kejang mak berak mak kejang. Ya, ya. Jadi yo, memang seni nak jual ngetak ke? Banyak ngetak. Ini kan ngetak. Ya, ya. Ni kena jual. Ya. Ya lapangkan tu letaknya. Tanahnya. Tanahnya. Ni ku lapang ngetak kan woi. Ini apa dia bang? Bang ni. Wah. Tanah dijang ni. Ni ku tapak ayat nak, ayat jambat ni. Si bahan gong-gong ni nyau. Sekila orang tiga patah tanah. Tanah Oh iya iya. Tanah bahan gong-gong ni nyau. Ya dah. Ya dah gerak ayat. Ya, Yang tak kemat payah. Kami percaya nak ni ko. Ya, menang juga. Sip, dia menang nyau. Ya tanah ni na man. Lamun ni dinenai. Ya ulu. Arin pai tidak ko pi ai maku tanah dia dah jauh. Wah, nah. Mak. Kau. Wah, ni jonya dia jak kerja. Hijau kan hijau man imak berak muak. Heeh. Ayo buka tejang. Heeh. Mulai njak bahan gorong-gorong hijau. 3 dinai. Sekilo tejang nah. Hijau tanah. Iya tapi hijau si tuan benyas nah. Si dia aku dijual pe hijau. Matainya lama gak hijau. Pati kiai temannya. Baik. Baik jadi beli tanah di siang wan gong. Yo ino kada sepakatan jenau. Kita lama gak hijau mati. Kalau dia kopi jenau. Lama gak hijau. Dia jual tanah tapi di bahan gorong-gorong tejang nuan sekilo. Lama gak hijau matainya. Itu jadi mah. Iya caranya aku betulang. Hijau tanah hijau. Iya, cuman kan cara gelas aku tanam ke hijau. Pandaian mah. Serantai aku nanam nyau. Iya, pandai aku tanam hijau. Tanah batu hijau siri yang di dah. Dia aku nanti. Curah hijau. Nah, nya mah kokosan wah. Ai matai nak misaro kita. Tan lucu-lucu kepunya umone wah. Gelas aku punya mati serang hijau. Wah dapat nanam parai. Tuan si benyis dapat nanam parai. Ah, nah hijau benyis hijau subuh aja, mat. Lama gaya hijau yang sanggup baliknya. Subuh ini subuh kan ai. Yang sanggup balik lama gaya hijau gelas betul. Jangan sekilo ni. Iya, aku geli aku becak kijang tanah nasi aku terbelai. Cuma tanah hijau di depan kau juga ngemiak. Dan pula PI saya dapat jual. Nyak dapat jual. Tanah di bahan jambat dapat jual. Nah, iya juga ada sepakatan jenau man. Pokoknya ikut tanggungjawab ni kau yang magonya. Nyak jung hobong ke Ni kau tanggungjawab. Nyak aku balik mah. Nyak jung hobong ke tanggungjawab ni kau. Aku jalan. Nyak mah sanggup balik. Ijo dapat di tanah mai. Nyak mak kau gelas tanah mai dia. Kemudian tanah hijau gila depan kau guna ya. Kijang ni. Kijang dia depan kau. Jalannya aku tanggungjawab. Ya, menghubung ke gawah. Balik ku kang iyong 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 jino lah ku pandai. Tanggungjawab. Nah. Hijau no mat. Ha. Lagi cukup hijau tumbuh apalagi pare subur tanah hijau nah hijau. Iya iya. Ha. Besar. Jadi di kisung menanam pare hijau. Iya. Ni gelas aku tumbuh jadi hijau. Hijau tumbuh. Tanggungjawab macam mana? Nah, aku jalan. Tanggungjawab. Hijau subur itu mat. Wah, tanggungjawab hijau. Nah, jauh kok. Ikut tanggungjawabnya mak aku balik. Yang mah sanggup nunggu kiai. Nah, ini keurusan mau, keurusan dia mau warin mau. Kiai mak kasih aja hal. Penghubung gawai no keurusan mau keurusan. Ya mak aku dah enggak no, mak buat kang iyong iyong tanah no. Jang mak tanah. Iyo le aku becak kijang lah, ini aku tanaman. Mau keurusan man. Ya magau. Tanggungjawab ni kau. Balik pai urusan mau. Nak balik, nak balik. Nak an ke? Magaunya kiai ya hal man kiai, gelas aku tulang ke dia. Mati kena hijau, kita nama hijau. Mati kemannya gelas ku cawo kau. Ah. Saya cawo bisnis kan. Eh, jawab tempat bos. Nyak lain lemak murah ni. Kau nya. Cuma nyak yo lagi buat rundingan. Ai. Yo yo jual tanah. Nak cawo nya makan ni PI dia jual tanah, dia kedua tanah. Nah, pandai jo, andik mat lagi kayun lapah. Nah, aku bakal kusuk rasa ni now. Nya makan ngenai dengan CPA jo jual tanah. Nah. Jadinya cara pe kena tolong pe teman selah. Sekali jauh. Insyaallah deh. Bagus. Bila yang buat apa ngalayo belanja ko. Ya, kiriman ni mohon. Bulan ni jauh lah, aku malah ya dah. Ya, pengen ni buka. Tanya je lah ni. Dah mamak dijah punya. Insyaallah muak, insyaallah. Dia dia lagi orang ni kerja PI. Ya. Ibat duit kan lepas kita. Boleh mak kalau kita tangan tu. Oleh mak tolong ni kau ya. Ya. Ah, ya. Jauh satu tiga dia laporan sama kiai. Kau jauh ya Allah, cuma iwan kepala. Ini kau. Tunggu. Undang ya, bila pengirim kompak. Ya. Oh. Dah ni lah saya kau. Yo, dah mak tolong ke tiang. Ya, dah. Ibu yo, saya kenal dia. Ya. Pusing mana yo. Bulannya budak kamu kamu ya, mak. Makan biar malah. Ila, yang jangan lah pegang. Jangan pakai jangan ulan jauh. Hijau ya, tanah dijual PI, bakah tanah siing bahan gorong ya. La ilaha illallah. Eh, mati dia ya. Partai di tanggal dia tidak salah dia. Ayo lah. Yo tanah dijual PI sudah undang mobil bakang no saya jual tewo jual kan. Tanah siing di dah gorong-gorong. Ino sini jajo, tes di panjang ino. Imak ni kau ngiyau tanah wawai di pinggir ngalaya. Iya yang ngicu juragan. Juragan pak ngiyaunya. Bahkan jauh ke ikau. Iya, rumit benyas. Mak masalah malah si benyas. Iya, benyas si yang ya ino. Ilian wai. Ya Allah kuat. Tidak batu kau. Ilaha illallah. Bak jadi. Si yang singgung gua ngai jauh lah kau. Cuman kijang ana. Aja gonggong tiga di papatar sekilo lapahan lapahai. Ini sih yang buat juga awak. So kado kia. Bukan dia itu salah ikan. Iya. Ya, ayo eh. Iwan mau bela apa? Hai. Salah ikan ya, kasih aku ni ya, ikan kan mau salah ke ya. Salah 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 salah. Salah duit ini. Tak ada akal. Iwan mau kau duit. Ni kau ini gam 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 gam. Bang urusan di mulut gam gam gam. Gini ya. Teman minyak wah kena tak kau. Apa dia? Ya. Alah bilang PI, alah bilang PI, orang aku duit. Aduh. Aduh dia, aduh dia, aduh dia. Kami pun cukup duit ni, orang bilang PI. Aduh, aduh, aduh lah. Aduh dia, kami pun bilang PI, kami aku duit. Apa pasal dia? Apa apa? Apa? Apa apa bilang? Apa bilang PI kau jualan apa? Wah. Itu juta. Pas momen. Assalamualaikum. Salam. Nah, apa balik? Iya. Nanya ngitung satu yo. Cukup ya? Cukup. Kau kata kena ai. Man, minum tanah. Ya. Minum tanah ini. Oh ya, bolehlah. Duit kau lagi ke? Bila ada jual. Iya, kau janji mau dina. Ini kau sejualnya, sejual. Iya, sengaja jauh. Ini kau jajak gawan. Bicara kau, ya marah aja nak deh. Yelah, ini kau luka hitung-hitungan teman tenaga. Nak lotek dapat kayu napa? Ini kau janji dalam jenah. Iya, ni dia mak lupa. Wah, yang mak. Hanya mak kau 50 ah. Dia sejuta ah. Akal besar kali le ya. Ni kau jauh. Ya puluh juta lah kau. Nyak, saya telefon mak kasam jenah. Ni kau ikut pengobong lah. Ni jual tu bertahun jadi pengobong mana. Nanya mak kau mau ke dah nak kau Wah, mak urusan mak. Membuat nyonya mak urusan mana ikut saya. Iya bukan beliau. Wah, mak kau. Ni aku sejuta. Mak aku cerita sejuta. Aku piu mak aku ada. 10 juta lah kau. Iya, nak anu go je lunas saja. Nak anu ni kau bayar. Juta, kami nak mak maaf. Urusan mau nak. Urusan mau. Mak kau, kau ada Jangan mau ai. Yang mak kau. Ya, jauh ke kau. Ada. Saya mau buat. Wah, wah. Iya, iya. Wah, wah, wah. Iya, iya. Iya, iya. Ulah nyam tu jauh, ulah nyam. Ulah nyam tu jauh, ulah nyam tu jauh ya. Ulah nyam tu jauh ni lah. Wah, semua ya. Iya. Wah, wah. Nama mamu tu yang jadi ai. Jadi mat biceng itu kan dikisong adin mat kasang. Ya. Ah, citan lah ya. Mesti yang juragan jinna. Ya, ya. Nah, tiga tiba-tiba ya coba dia. Ika warjo lagi jangan adin mat kasang lagi ngobrol. Nah, iya jo. Bakal sedengan si yang si dijual mau. Iya, dia kena jual. Mau nak. Si yang. Anjak gonggong dia teman ada tiga teman si yang. Ini lama tak? Tiga jam. Sekilo, tiga. Iya, tiga. Berapa hai sekilo mana nak bohong gua. Cuman sejajar tu agak si yang. Bohongnya sen teman. Uai. Gila saya duduk tak ada. Rumah sakit ya. Jangan sakit. Dalam adin Makassar. Iya. Jangan nerima kata ni dia. Ini kan dia kita dalam PC ya. Orangnya, you know, itu bagusnya. Dia juga mulanya aja awal no. Dia nak makan sang lu, dia tiga jual. Mak kau kau semua, tiga sekelas mau, kau beli ya, tiga. Kadang ada mak perak, mak cuma dijang, ya, benyai. Iya teman, dijang. Ada lambat, anak tiga dua naik untuk ujung. Iya. Bohong eh. Nah, mana suku jual. Ini cuma di sini yang bilang suku duduk, jelas keterangan di dalam sini yang. Iya, pandai ya jual ini now, kamat. Ai, nama urusannya balik mesti duit. Yo tian jauh, dah pi ai, adian jauh. Mati siang duit sono nagih duit yang ni. Kau tujuan tak gua sudah di jauh ngaku duit eh now. Sebab tian lah kat beli sita mau nak tanah di dah buang-buang. Ya masalah duit ini, terus terang kamu kulagai mak mak kasang. Ya mak balik mak. Ya masalah dia mau, ah dia tak terserah. Masalah pesuratan, anggap pesuratan nak palau, nyo, yo kasan kagak nau ada, Malaysia ni nak kan jual tanah, ban buang-buang ini lah. Pokok mak, pokok PI nya mak balik nya gue dijual duit mak kau. Kau lagi mak duit ni nau. Ya ilo mau wala. Ingat. Ulung nyawa iwan ni wan. Perlu tanah pula kita memperdonga. Ya ya. Ya jauh mapak ya dong memperdonga. Ya ya. Untuk sementara. Ya ya. Nyak tinggallah. Ya ya ya. Makasih. Duit kuno kan, ai ulah mau. Eh cuma duit ni nanti jangan kata yo. Tak ada bayar dulu. Ya, baiklah. Ya ya nak, duit kan dibayar kemudian. Cuman ulah kemudian lah. Ya, menerima tanah buat burung-burung ini wah. Semua lama aku suratan, anggap nyuratai dak palau. Bila siapa disurati tanah dalam si, yang makat ni semua duit pandai jual tanah burung-burung dalam si. No. Jadi duit ni, no, maksud adin mak kasang jam ni ya. Hati-hati ni kumik duit. Ini bunyi mula ke jangan orang mak kasang. Lam suratan nak palau manginut lunas ke nyokop 10 juta nyo. Dapat ya. Jangan agak ya. Jauh lunas. Ke yo kan mak nerima tanah jual tanah di dalam kau tanah ini lah jual. Jadi bunyi utang yang ni kau yo kak ngalah ai. Jadi sini us kena utang je mo. Adin mak kasang. Ngiyau ko pa. Demi ulah saya pegah sama aku awal je lah. Ya juga belian aku beli tanah jo. Aku merajuk kita ni tahu tanah dengan aku. Iya, faham macam mana. Yo pun pe guna dia, guna penting jam tanah. Ya ya ya. Duduk tanah ini, duduk di tanah ya. Buat ini surat. Ya ya. Nanti kembali surat. Buat surat, tanya tak enak, nak enak, mana awalnya harus jauh enak. Ya, dah, alhamdulillah. Ya, ya kesakit ya ai. Ini tangga. Tahu ini ada ada. Tahu. Ya kesakit ya tangga. Iwan lamun sekarang ke depan Iwan, Iwan man. Yang sakit temannya. Ino. Ya kat ino, oh ino maknya. Ya kat ino kau jauh jauh ino. Ai buat surat. Jadi kan buat Ya kesakit ya nya. Terserah. Nya kena tahu. Kalau kamu jamu yuk kat ikhlas, kat ikhlas. Kena atau apa ya? Tadi. Mulai kan kak kami ni dah ya tahu mak berak mak. Cukup teman tejang tanah ino. Ini awalnya nyawa dia mau makan serang. Ikhlas dia, iya, si ikhlas. Sama nya sikno sak, kena tabuhnya baik ikhlas mak. Jauh lagi mak ikin ditijang ke kedua gua kak ngalah, kak ikhlas. Ke ada orang mak picir. Okey now. Ijo gue kenal. Assalamualaikum. Ke depan. Waalaikumsalam. Juragan. Ya jauh ya jauh dengan jamaah. Iya ya jauh sudah jaga. Iya ini tanah pi. Ini mah terima nya. Terus sesuai dia pi jenau kita. Dia jual tanah di dah jembat. Kalau gorong-gorong anu terjang-terjang sekilau. Teman ni kia kan ikhlas dia mau PI duit itu. Iya, tapi dia mah ikhlas tak sakit mana. Ni ku boleh tanggungjawab. Itu mak punya ngiyau-ngiyau kan gina mau salah mak. Gina apa bos. Jadi ge jauh kau. Adin mak kasangkan kak ikhlas. Gua ikut jogo lah PI surat tanah ino. Nyo guna perlu masyarakat mimik perlu di sana ino. Silakan gunakan yuk kak ikhlas. Tanam kunya dapat secinau bagus. Gua ni dia. Dia lah belum enggak. Tanah Tanah belum enggak tak. Jadi itu pelajaran bagi mau mati ceng lamun kakupa-kupa. Jadi dah gampang-gampang jadi kerasaan lamun lagi lawak dipasti ke teman tanahnya. Ya dok. Ajak lagi. Ya dah, kijang dia no gawah, gambarnya ada urusan daau, mobil ai, buat surah. Ya, Dia no gawahnya. Ya ya ya. Ini Nah, kamu mesej pak ya. Dengar jauh ya. Ini ya. Ya ya ya. Ya. Wis mak tiga dua. Masa lama lagi ke depan. Wah. Gak mau. Kailangan itu agan. Ini duit. Ya tak tuh kerja. As niku jo kadok cawo jen nao. Eh jen nao. Ba niku jen aku pi kau lah gaya mo. Sejuta. Sekedar tanah ninya, sekedar tanah na. Iya nyak sini jadi sing tak. Ada juga nai. Tak tidak. Tambah 50 lagi kita. Wis. Ani ingat kalau mun sisa pembayaran aja inya. Ya, mau. Ya, dua tuh. Ah ah. Ini apa sih mau nya? Iya. Ya boleh, boleh. Ya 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 ya. Astagfirullahaladzim. Ya. Mak saya